မင်္ဂလာပါ. 2021 Covid le Covid nat zawh maw, sang kikah thei lo sia, khet tit sang kah dan hong lak nuam ing ei. Kong lah ding pen amau, hih tua kong lah dingte bek hi lo in Kawlgam bup phial maw, omna tektek a sang kah ei neu lai khawng a bel sat khawng thuak zel. Tuate bel thuak man lo hang bel sat thuak ding ci bel om thei sam ken cinah. Ai hang bel style mahmah, loptuak mahmah. Sa den hi. Hih a mot lup na sak vua lei pen a mot lup hi lo. Sang kah hi zen ai ve. Sang kah hi na. Hih lamah zong khat. A mot taitai hi lo. Zong a siate hilh na na zet kisam ai ciang na zet la pang maw. Khet tit sang kah dan. Hia sanggampa. A mot lup hi peuhmah lo hi pen. Hua li sia. Hia nai maw ton sang kah ta ve hia. Gmail kah ni ve pu ma la. Ni khun dia. မြန်မာနိုင်ငံ ခေတ်သစ်ပညာရေး စာသင်နေတဲ့အချိန် 2021 ပညာ 2021 2022 ပညာသင်နှစ် ပညာသင် style. A mot lup khawng na sak uh le maw, hong gen phapha ing ei gua, hih pen a mot lup hi lo, sang kah hi ei, hoih tak na sak dih vo. 2021 ah phun dan. 2021 ah phun dan hi.